Il était une fois un petit vieux tout en sel et une petite vieille tout en sucre qui vivaient ensemble dans une petite maison tout en sel. Le petit vieux tout en sel et la petite vieille tout en sucre au début de leur mariage. Ils s'aimaient d'amour. Mais le temps est passé. Et plus le temps passait, plus le petit vieux tout en sel et la petite vieille tout en sucre passaient leur temps à se chamailler, à se disputer, à se crier dessus à longueur de journée. Il faut dire que de la bouche du vieux tout en sel, il ne sortait toujours que des mots méchants, des mots de fiel pour la petite vieille tout en sucre. Ta soupe, elle n'est pas assez salée. Et tes gâteaux, ils sont bien trop sucrés. La petite vieille tout en sel, ça l'agaçait. Alors, ils se disputaient, ils se chamaillaient. Et parfois même, ils ne se parlaient pas de toute la journée. Mais ce jour-là, dans la petite maison de sel, il y a eu une dispute terrible. Des mots horribles sont sortis de la bouche du vieux tout en sel. J'en ai assez de toi. J'en ai assez de toi et de tout ton sucre. Je ne veux plus te voir. Va-t'en, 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 sors de chez moi. Oh, et il lui a claqué la porte au nez. La petite vieille, tout en sucre, elle n'en revenait pas. Elle a crié, « Hé, ouvre-moi, c'est chez moi aussi !» Mais le petit vieux tout en sel derrière la porte, il lui a dit « Non, ce n'est pas chez toi. C'est ma maison de sel. Si tu veux une maison, tu n'as qu'à aller t'en construire une ailleurs. » La petite vieille tout en sucre, elle avait envie de pleurer. Mais ça, elle ne le pouvait pas. Parce que si elle l'avait fait, ses larmes, tout en sel, auraient fait fondre ses joues, tout en sucre. Alors, elle a retenu ses larmes. Et elle est montée, en haut de la colline, se construire là-haut une petite maison de terre, et elle s'y enfermait pour la nuit. Le lendemain matin, la petite vieille tout en sucre, elle est sortie de sa petite maison de terre. Il faisait beau, le soleil brillait, les oiseaux chantaient. Alors elle s'est dit que son petit vieux, il ne devait plus être fâché. Et elle est redescendue la colline. Et elle est allée frapper à la petite maison de sel. Toc, toc, toc. Qui est là ? A dit le vieux tout en sel derrière la porte. C'est moi, ta petite vieille tout en sucre. Ouvre-moi. Le petit vieux tout en sel, il a passé sa tête à la fenêtre. Tu ne comprends donc rien. Je t'ai dit que je ne voulais plus te voir. Va-t'en, va-t'en, va-t'en. Et il a refermé la fenêtre. Oh, la petite vieille, tout en sucre, elle avait envie de pleurer. Mais elle ne le pouvait pas, parce que si elle l'avait fait, ses larmes tout en sel auraient fait fondre ses joues tout en sucre. Alors elle a ravalé ses larmes et elle remontait en haut de la colline, s'enfermer dans sa petite maison de terre. Des jours et des nuits sont passés, des nuits et des jours. La petite vieille, tout en sucre, elle ne sortait presque pas de sa maison de terre. Mais parfois, il lui arrivait de sortir sur le balcon. Et là, en haut du balcon, elle regardait de loin la petite maison de sel. Et quand elle était là, sur son balcon, à regarder la petite maison de sel, elle pensait au temps d'avant, au temps où, avec son vieux tout en sel, ils vivaient heureux, au temps où leur amour coulait comme une rivière tranquille. Mais à présent, c'était un torrent de mots méchants qui sortaient de la bouche du vieux tout en sel. Et ça, la vieille tout en sucre, ça la mettait en colère. Et ça lui donnait envie de pleurer, mais elle ne le pouvait pas, non. Parce que si elle l'avait fait, ses larmes, tout en sel, auraient fait fondre ses joues tout en sucre. Alors un jour qu'elle était en haut de son balcon,
La petite vieille tout en sucre, elle a demandé au ciel de pleuvoir pour elle, de pleurer pour elle. Et le ciel l'a entendu, et le ciel l'a écouté, et un nuage noir est venu se poser juste au-dessus de la maison de sel. Et la pluie s'est mise à tomber de plus en plus fort, de plus en plus fort. Et la pluie s'est mise à trouer la maison de sel. Et le petit vieux tout en sel, vite, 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 il a pris son parapluie, il est sorti de la maison juste à temps parce que la maison, elle s'est écroulée. Et le petit vieux tout en sel, sous son parapluie, vite, il a grimpé en haut de la colline et il est allé frapper à la petite maison de terre. Toc, toc, toc. Qui est là? A dit la vieille, tout en sucre, derrière sa porte. C'est moi ton petit vieux tout en sel. Ouvre vite, ou je vais fondre. La petite vieille tout en sucre, elle a passé sa tête à la fenêtre. Et elle a réfléchi. Et puis elle a vu son petit vieux tout en sel là, sous son parapluie tout troué. Et que voulez-vous? Que voulez-vous, la petite vieille tout en sucre? Elle avait un cœur tout en sucre. Alors, elle a ouvert la porte. Le petit vieux est entré. Et il s'est précipité dans les bras de sa petite vieille tout en sucre et il l'a embrassée. Mais les lèvres du vieux tout en sel étaient mouillées et elles se sont collées aux lèvres de la petite vieille tout en sucre et ils ont eu du mal à se décoller. Et quand ils se sont décollés enfin, la bouche du petit vieux tout en sel, elle était toute en sucre. Et la bouche de la petite vieille tout en sucre, elle était toute en sel. Et depuis ce jour, ces deux-là, ils ne se disent plus que des mots sucrés-salés. Et ils vivent ensemble, heureux, dans leur petite maison de terre.